Hatio waisa tangsal phungni damsani simi damchuku jora romwi. O pandao Tripurani Tiprasa rwchapkwrwngrok tonganw norok bai baksa. Chokheleng panda choyawi nai tongdi. Khulumma lamsogo phung kaham, joto nai tongnai chini Doordarshan Tripurani bisingtwi luajijak Chokheleng panda nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk chwngno, tini chwng kubun salni hai khe rwchapkwrwngno twi phaijak chini studio. Abo hwnkhe norokni belai sinijak tei chini Tripura hasteni khoroksa belai kheno borom, khoroksa best music director tei playback singer. Abo norok sinijakno, hai khe ba chini Tripura hasteni kaisa kotor kuk borom, hai khe ba kotor kuk rwai manjak chwng. Abo haino tini chini Chokheleng pandao chwng sana bagwi studio phaisok baijak Milton Debbarma, tei joto nai tongnairokno chwng bini rwchapmungni bisingtwi enjoy khailainai tini tei aboni logi norokni phuning to tongnaino, tei chini pandano chwng sana bagwi logi o musician khoroktham no tongo, abo norok jotono sio, phaidi khe, dara, puilano phung kaham tei lamsogo. Phung kaham. Aw, chwng o je Chokheleng panda khlaimani, nono manwi belai kwpal kaham ani bo tei chini Doordarshan Tripura o. Tangkhe nini music career twi chwng tini salainai, aboni logi tei rwchapmung kisa misa tongnai tei logi tei phuning to tongnaino. Hwnkhe chwng puila bwkhak salainai thangkha khe koklam salainai thangkhe chini lukurok to nai tongnairok bo to nini biography kisa saimano muchungnai je rwchapmungni hapharo bahai khe gwdal kha, haiya da? Hwnkhe abo kisa introduce kisa khlai rwkhe chanai bahai khe kwrwngjak tongkha rwchapmungni hapharo. Tei abo ki nwng siwi da yapri sena muchungmani o je rwchapmungni hapharo? Abo kok kubuino, ang o rwchapmungni hapharo hapmani ang ani kaisa belai muchungmani tongmani. Puila khe ang as a singer hisabe sinijaknai muchungmani ta. Ulo se o hapharo habwi bisingo hapmang, kuthugo hapmang, hapmang, music rokno twiwi swrwngkha, music no twiwi teibo sinani sika, music ni hapharo taisa kwlwgo hapkuk kha ta. Aboni bisingo se ang nini alada music instrument rok swrwngkha kha. Aboni bising khe as a music composer eba khe music director hwnwi sinijagwi tongo ta tabuk. Aw, kwcharo je swngmung hwnkhe nwng je hapharo gwdal phaimani, Kokborok rwchapmungni hapharo, sabole sotonwi tubukha nono? Abo hapharo bahai khe? Abo belai khe nangmani question no. Ang puila rwchapnani chengmani hinkhe ani khoroksa friend tongo. Boni bumung khe Subhankar. Subhankar Debbarma. Bo ano puila phuru ang rwchapmung swinani inspire khlaio ta bo. Bo khe khoroksa rwchapmung hapharo. Actually, bo rwchapmung wngkha ya ani childhood friend tai ko. Hwnkhe chwng kusu close friend tongmani. Subhankar bo ano puila rwchapmungni hapharo nwng hapkha hwnkhe nwng mung khlai manano, nini khorang khwnatogo, nini capability tongo nwng rwchap manani. Abo hai khe bo ano puila inspire khlaio. Phiya aboni sai swkang khe ang mane as a singer hwnwi ang wansukjakya ta wngwi manani hwnwi. Bo se ano inspire khaimang khaimang rwchapmung rok swi rwkha. Abo wngkha Subhankar Debbarma tai. Aw. Chini joto panda nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk song, chini panda nai tongnai rok chwng to rwchapmung to khwnalainai tei kisa kok salaimani yagulo ang dara no rwchapna bagwi request khainai puila panda starting o. Hwnkhe dara je rwchapmungni hapharo gwdalmani yagulo, puila first nini rwchapmung le bo rwchapmung bai nwng chengra kha tei boro a rwchapmung rwchabwi kha? Rwchapmung, puila rwchapmung hwnkhe ang ani first album ang 2000 o Guwahati o kaisa Achaima Ha hwnwi kaisa album tongo, audio album a jora o ongkhormani. Ta abono ani first album Achaima Ha hwnwi. Hwnkhe aro rwchapmung ani tangsa tongo. Hai tai ko. Abono ani first sinimung, abo bai ang sinimung mano. Aw, do, koklam teibo to salainai, haiphano starting puila rwchapmungni bisingtwi tangsa swk bo rwchapmungni bisingtwi chini naitongnai khwna rwnai. Sure, sure. Abo nini thani yaphar sinai ang. Do, abono wngkha, abo se puila hwnkhe abo bai se ang sini tang hin. Do, aw do. Phaidi, chwng Aichukni Boya rwchap lainai. Aichukni boya, boya rwsiwi nang phaikha ani khao. Aichukni boya, boya rwsiwi nang phaikha ani khao. Nini mayano pogwi maya kho, muitu mang mano khao. Nini mayano pogwi maya kho, muitu mang mano khao. Aichukni boya, boya rwsiwi nang phaikha ani khao. Aichukni boya. O je rwchapmung to nini swijak rwchapmung no tongmani dara actually. Obo ang no swio. Ani no, tune bo ani no. But music composition le ang khaya. A jorao ang music composition khaina rok rwngya kho. Obo khe Guwahati ni khoroksa music director Mrinmoy Bora. Bo composition khlaimani music ta. Oh. A time rogo rwchapmung rok rwchabwi bomo hai rok feel phai nwngle? Kubuni hasteo thangwi North East no, hai phano kubuni hasteo thangwi bomo hai rok feel phai je a jora rogo mohai khe rok rwchabwi? Obo belai khe uanama singsa kok ang tam hwn sanai tabuk o jorao chwng Tripura hasteo tabuk near about 40 to 50 studios tongo. Sana thangkhe including home studio, home setup rokno khobwi. Hwnkhe a jorao ang first time ani life o studio o hapmani, abo belai khe uanama singsa. Sana thangkha hwnkhe ang mane tabuk phano abo hai studio Agartala o ba eba Tripura o abo hai studio chwng tabuk phano construction khalai maya kho. Abo a level ni studio. A studio ni bumung khe Tal Digital. A jaga o chwng aphuru no abswk khe chini recording section advance tongmani, aphuru recorder bai khe digitalize wngwi recording wngmani ta. A jora no, abo Guwahati o. Acha. Hwnkhe aboni bagwi no belai khe uanamani singsa tai umswk khe tongthoka. Umswk khe abono nugwi inspire wngmani bisingo no kha khaio, abo hai rwchapmung, abo hai studio rok chwng chini ha-o twrwk twrwk khe taisa phuar khana hai ma tongjago tang. Dara khe khoroksa phuning phaijak, yaswk nailaigana hwnkhe. Sure, sure. Phung majri sri ba. Phung kaham lamsogo chini Chokhleng Pando. Phung kaham. Phung kaham kisa. Phung kaham. Mung tei kami saiman khe belai chamani. Ani para khe Bethung. Bethung. Do, sagar din khe? Takhukni mung tamo wngkha kisa saimankha chakhamu ta? Ha? Nini mung tamo? Ani mung khe Sudip Debbarma, le para khe Lephungma. Oh, do, do. Belai khe, belai khe hambai. O phung jorao bo bahai rwchapmung khnanai tei rwchapmung twi related tamo kok swngna muchung? Chini darano. Gan khe khwnai rwngkha ba wayung chokmani o gan no belai chajago. Acha. Hello. Aw, khwnai tong. Nwng khwnai rwngsa bai wayung chokjakna muchungjago haida? Belai khe hambai. Do, do. Belai hambai. Nwng ki tabukno khwnana muchungjago na kisa nasingnai? Do, call kwrwi bo call cut wngwi thangkha dara. Acha. Chini joto caller sai khe call khainai rokno koinai, chini o panda to damsa jora siba, aboni bagwi norok tomung chini guest bai haikhe ba chini Chokhleng Panda tini guest bai kok sana muchung khe dakti dakti o damsani bisingo no call khaidi, chwng on live stream achuk laijak chini Doordarshan Tripura o. Joto no koinai dakti dakti khlainai call khainani bagwi. Dara kok salainai hai phano tei khoroksa phuning phaijak yachak. Acha, do, do, kok kwrwi. Phung kaham lamsogo, second call, chini Chokhleng pandani tinini. Lamsogo. Aw, lamsogo, kisa mung tei boroni simi call khai saiman khe belai chamani. Ang khe yang Koileshwar diginta, Koileshwar Singibil ni. Aw, Koileshwar na? Nwng khe TV ni bisingtwi nai tongmani, na khe YouTube bisingtwi chini panda nai tongmani? O, ang khe tabuk YouTube ni bisingtwi nai tongma ta. Aw, sound no kaham no khwnao na, clear no? Do, kok kwrwi hinkhe, belai hambai nwng feedback rwmani bagwi. Chini ro tini guest phaijak, chini Tripura hasteni music director Milton Debbarma. Tam kok rok kwcharna muchung tei rwchapmung tam khwnana muchung? O, boni khuktwi khwnanai ang Milton ni khuktwi ko, Mokolo nini nugo ani sampili, o gan khwnanai. Kok kwrwi. Nwng oro chwng bo bisini simi khwnamani sagar siri kisa. Bo bisi rok simi khwnamani. 2011 rok simi hai ma tongoi. Kok kwrwi abo dara se correction khaisine bo bisi rok. Kok kwrwi. Kok kwrwi do nini a rwchapmung chwng, ang dara no khwnana bagwi chai tongnai, nwng naising tongdi, haikhe bo chini panda kisa mankhe share khlai khe belai chanai do. Do, do, do. Okay do, belai hambai. Hambai, Koileshwar simi call khaimani bagwi. Dara hwnkhe chwng to rwchapmung to puila o thaising sahorjak, Kwnai Rwngsa bai. Tei Mokolo nini o rwchapmung, o tangnai twi request phaijak. Haiphano a rwchapmung jesphano tangsa, nwng choose khlai tangsa rwchapkhe chanai. Tangnai no ma rwchapnai. Do, do. Aboni gejaro kok lam salai bono khlaiyano. Kwnai Rwngsa bai no khlaisino. Aw, do. Bo puila kok koima ba na. Do. Chalo, okay. Nwng bai ani chaswmai kwcham, nwng bai ani chaswmai kwcham, nwng bai ani chaswmai kwcham, nwng bai ani chaswmai kwcham. Hari buiso phaio thango phaio, hari buiso phaio thango phaio. Khwnai rwngsa bai wayung chokmani, khwnai rwngsa bai wayung chokmani. Rwmai rwmai muitu mano, rwmai rwmai muitu mano. Dara kisa ontra khwnai malai khe belai chamanta. Continue. Antra. Harung twi tor twi kechep gwlak se. Harung twi tor twi kechep gwlak se. Kha bai kha manjulai mani. Kha bai kha manjulai mani. Boroni phaikha tokhani thwi bwkwrang kholop rwpha. Boroni phaikha tokhani thwi bwkwrang kholop rwpha. Hari buiso phaio thango phaio. Hari buiso phaio thango phaio. Khwnai rwngsa bai wayung chokmani. Khwnai rwngsa bai wayung chokmani. Rwmai rwmai muitu mano. Rwmai rwmai muitu mano. Chini tini chini pandani guest je phainai, haikhe ba chini Tripura hasteni music director, ani dakto Milton Debbarma, bini to kwbangma kok swnglaijaknai, music direction khaimani twibo, rwchapmung twibo. Haiphano tabuk, je koklam salainai, tei kisa chwng rwchapmungno twi salainai. Aboni yagulo second part, music director, ah jaga thanglainai, ah part o bwswk buma hai kwrwngjak tong tei bahai, tabuk Tripura ni condition no je music direction khe aborok salainai. Phiya tabuk chwng rwchapmung about no salainai. Dara hwnkhe rwchapmung je tabuk se jora nwngle bwswk rok stock tikhlaikha? 1500 ni upor rok kawano, 1500 ni upor. Rwchapmung? Rwchapmung. 1500 above rok wngkha. Oh. Hwnkhe aboni bisingo nini je chajak kukmani, rwchapmung le boborok saijak, tamo swk rok tong nini? Ani rwchapmung ni bisingo ani first je ang rwchapma, mane, kwbangma rwchapmung no kaham haino ma tongjago. Oh. Tamni hinkhe, lukurok amswk khe hamjago, ano ba amswk khe hamjakmung rwkha. 2000 ni simi tabuk, 2023 ni je music journey o kwbangma borokni hamjakmung mankha. Aboni bisingo ang bai personally hamjakmani hwnkha khe, rwchapmung tangsa tong Mari movie ni. Abo hwnkha khe nwng bai kaimani thaichumu dorom bai. Abono ang hamjakmani ukologo reason wngkha, actually a rwchapmung, Kokborok music ni hapharo, kwbangma chini question achaio, kwbangma question arise wngo je chini agini senior rwchapmung ba senior singer ba senior composer rokni bisingo je tabuk newcomers rok chini Kokborokni tone eba Kokborokni music no chwng follow khlai laiya ba composition khlai jakya, abo hai kwbangma question achaio. Oh. Hwnkhe 2010 o ang abo hai kheno o uansukmung rokno no uansugwi ang research hai type ni ta, je chini Kokborokni tune bahai wngwi man, Kokborokni music bahai wngwi man, abono research khaite khaite kaisa rwchapmung composition wngkha nwng bai ani chasmai kwcham. Oh. Actually, aro rwchapmungo, abo ang clear kheno sasino teibo chao, jara khwnanai borok khwnai tong tongo. Phiya kwcharo khoroksa phoning phaijak. Do, do, kok sai phalai gene, aboni yagulo do, aboni pore salen tamo bono. Acha do. Bini phone yachak lai. Phung kaham lamsogo chini Chokhleng Pando. Dara nobo hambai maro. Hambai, hambai. Nini khorang teisa phan khe kok sakhe belai chawana hai ma tong. Da, ang khe kaisa gan khna muchungo. Do, nini mung tei, kami kisa sakhe belai chanai. Ani khorang khwnai da man? Khwnao, dara khwnao. Nini mung tei boroni simi call khai sagar de do, puilano. Ang khai Doipara, Sida Mohanpur phaising ja. Do, kok kwrwi tini chini guest no nwng to, bo rwchapmung rok request khaina muchung tei tamo rok kok sana muchung sawi manai, chini dara bo khwnai tongo nini khorang. Sir, dara ni tono bo bekheno hambai ma rwo. Kaisa gan khna muchungma hwnkhe. Bobo. Bwkhani film. Bwkha film ni bo rwchapmung. Muitu mano hwnwi mani. Muitu mano ya da, muitu mano se. Muitu mano, muitu mano. Muitu mano. Muitu mano. Belai khe kaham, ha, rwchapmung abo. Joto norokni hamjakmung manmani belai khe abo kwpal kaham ang seng seng ago siu. Hao, do. Acha, acha. Do, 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 belai hambai nono call khaimani bagwi. Dara, phaidi, continue chwng abono kisa aro kwbangma swrwngjaknai kok tongo. Abo wngkha, actually, o rwchapmung ang puila bono composition khlaimani 2004 o. 2004 o jokhon ang composition khlaio, o rwchapmung wngkha minor scale si. Somor, D minor romla. Very interesting do. Do. Obo D minor ni rwchapmung se do. Ha, rwchapmung wngkha, "Nwng bai kaimani thaichumu dorom pai. Nwng bai kaimani thaichumu dorom pai. Bala kanani phaiti." Obo wngkha bini 2004 o composition. So composition samni actually dana? O ani no composition. Lyrics wngkha hwnkhe ani belai close friend, bo wngkha Osit Debbarma, bini lyrics. Do, bo ano o rwchapmung, obo actually kaisa poem tongma se, koktang se. Ako. Khe bo ano obono rwchapmung khlai da man kiching. Hwnkha hwnkhe nai nai gedi hai nai nai gedi hwnkha hwnkhe ang obono composition khlai kha 2004 o D minor scale do. Tai khoroksa ani no colleague norok jotono sai mano, abo wngkha Sorot Reang. Chini Tripura hasteni best of the best film director. Mari film o wngkha bo film director ta. Hwnkhe a jaga o, o Mari film wngkha chini hukumu mukumu no twiwi base khlaiwi rwchapmung ta. Hwnkhe o rwchapmung o jaga o bo ano saka je, "Da Milton, o jaga o chwng rwchapmung obo hai kaisa rwchapmung rwnani dorkar." Je huk bai based. Jadu kolija to chini huk bai kwrwngjak no. Haiphano chwng kisa modern a jaga o kisa touch khlainai, phiya chini bahai phaina nangnai. Hwnkhe ang rwchapmung bono khwna rwkha. Bo khwnarmani pore, tabuk je rwchapmani o scale D minor ebong sur bo bo hai. Hwnkhe bo ano direct saka, "Dara, obo bo tamo kisa kubuni wngkha bahai phaio, chini hukni bahai phaio o jaga o, folk ni je bahai Kokborokni pattern abo phaiya." Hwnkhe ang khe uansuk tong tongo abo o jaga folk phaio. Mane nwng as a singer, as a music director wngwi feel phaijak ang khe feel phaijak tong, kintu bini khunju o bo, bole film director as a bo jeta sanwi tongmani, abo khe bini oro phaiya. Abo bini direction o tai bini direction o phaiya. Hwnkhe bo ano saka na, "Please nwng obono change khlai di. Rwchapmungni lyrics thik tongo. First class. Bini tune bo kaham no, but bono Kokborokni flavor o tubui da man." Hwnkhe ang khwk uansukha, uff, obono bahai khe Kokborok, ang ani jora twi khe obono Kokborok wngjak tongo ta. But ang belai uansukmang, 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 ang bono saka, "Ano kisa jora rwdi. At least 30 minutes time rwdi." Within 30 minutes o ang o rwchapmungno karikha. Mane different way o ta. Different way Kokborokni bahai tubunani, bahai khe ma tubu sinai. Abono Kokborok o tubukha, bono ang khwna rwkha. Tak major romdi. Tak minor ni major o thang sinai. D major. Nwng bai kaimani thaichumu dorom pai. Nwng bai kaimani thaichumu dorom pai. Bala karnani phaidi. Rojongo bawi chechema rwchabo. Rojongo bawi chechema rwchabo. Chwngno lamsokna bagwi. Chwngno lamsokna bagwi. Nwng bai kaimani thaichumu dorom pai bala karnani phaidi. Obo wngkha, mane, rwchapmungni je root change wngmani ta. Chwng jekunu rwchapmungno bono chwng Kokborokni flavor o twi mano. Exactly, obo wngkha ani kaisa research ni kaisa part phano hwnwi mano tai ko. Oboni bagwi obo ang belai khe pogwi maya rwchapmung. Pogwi maya ta. Khoroksa phone phaijak dara. Do, do, do. Phung kaham lamsogo chini Chokhleng Pando. Kok kwrwi teisa call khai phidi. Tang hinkhe chini panda to khulokjak tongo. Dara hinkhe, je o je rwchapmung, omo to part pailaikha hai da. Chwng o mang berengwi tonglaikha hinkhe chini panda damsa slai thanai. Hinkhe tabuk chwng teisa juda o thanglai chini dara. Hinkhe oboni bising phano, tabuk jora nwng je rwchapmung bisingo duet rwchapmung rwchapma female artist hai da. Rwchapnai khorok bwswk bai rwchapkha tabuk jora. Abo kisa saimana muchungmani, khorok bwswk bai rwchapkha. Tabuk sak jora romdi 12 jon rok kawano. Female. Female. Mane nwng saichung single mang kwbang kok rwchapjak kha. Single bo amtwi rok no hwnwi mano. Single no bangkugo. Single no bangkugo. Single bangkugo. Kokborok je musical journey o nwng aswk bisi kwdwlmani khoroksa kwcham kuk rwchapmung hukumuno twi dulnai. Tabuk jora gwdalmani yagulo bomo hairok feelings phai nini je Kokborok rwchapmungno twi, Kokborok bahaino twi? Obo kaisa question do dara, ang phone aswk pai gana. Do, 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 do. Phung kaham lamsogo chini Chokhleng Pando. Chokhleng Panda. Aw, lamsogo Chokhleng Panda. Aw. Chokhleng Panda. Aw. Ang Pandai. Aw. Mung. Ang gan thaisa khna muchungma ta. Do abo se kisa mung khnai mankhe belai chamani. Ang khub bo kosis khaini khe sir, wngko, bo 2-3 mas khai tongkha ang try khaini hapjak yang tongmani. Do kok kwrwi, tini call mankha belai lucky. Do bo rwchapmung khwnai phat phat sai paikha di. Actually, chini Chokhleng Panda hwnkhe abo kheno khaijak. Ani khorang khwnai da tong? Khwnai tongo, sir. Chini je guest phainai bini khuktwi je kwbangma rwchapmung tikhlaijak, bini rwchapjak rwchapmung simi no khwna rwnani chai tongo do. Tang hinkhe nwng je thaising samani a rwchapmung rwchapnai bo chwng tubunai chini, hai khe tubui se paijak chwng o studio o, chini Chokhleng Panda. Acha, acha. Hingke nwng jodi rwchapmung sakha hingke tongmung rwchapmung sakha khe chini da Milton ni rwchapmung bini khuktwi kokjak rwchapmung a rwchapmung simi no. Bini je hamjakmani gan thaisa rwchapdi sir. Okay, do, do. Belai hambai nono call khaimani bagwi hingke. Do, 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 kok. Okay, do. Aw, dara hingke thaising je kok sai tongmani je aswk bisi musical journey o kwrwngmani Kokborok rwchapmung haborok bomo hai rok feel phai tei tamo rok kok sana muchung actually. Abo kaisa kok nangkukmani kok no. Tamo mankha hai tei ko. Tamo mankha. O mannani thangtani nang tak sasino. Do. Rwchapmungni hapharo ang phaimani kaisa ani life ni kaisa challenge bo hwnwi mano. Ang all ani life o 2005 ba 2006 rok go tai ko. A jorao ang puila ang Kokborok rwchapmung rok agi radio center rok khwnajakya ta. Tangwi hinkhe ang to chwrai phangsini no Agartala o no achaikha, Agartala no torkha. Haiphano kami rogo waisa wuisu thango. But o je radio, a radio tamo abo ang agi saimaya ta. Chainok panda rok, hwnkhe tai tam tamo panda rok tongo. Tangwi hinkhe chwng Agartala radio rok chwng khwnajakya. Khe ani life o ang class 7 o pori tongphuru. Class 7 o pori tongphuru ang rwchapmung hamjaknani ang kha sikha ta. A kha siphuru ang music college o BM Chomoni o. Tak IGM wng thangkha, agi BM hwno. A BM Chomoni Music College tongmani. Tabukni je SD Barman Music College. Sachin Debbarman. Sachin Debbarman, aphuru Sachin Debbarman hwnwi bumung pharjak ya khu. Hwnkhe aro ang audition rwkha. Acha dara khoroksa phuning phaijak ya paile hwnkhe. Phaio ka. First phaijak. Phung kaham lamsogo chini Chokhleng Panda o. Phung kaham. Hello. Phung kaham lamsogo, nini mung tei kami kisa sakhe belai chanai. Acha sir, phung kaham. Do phung kaham. Ani kami khe Rachontai, ani mung khe Kartik Debbarma. Kartik Debbarma do. Sino tini guest phaijak nwng do saino mankha na. Screen o swijak rok jotono nukbai khna. Sir kaham. Kaham na tong? Kaham no. Nwng bahai tong? Kaham o, sir. Acha, nini kami biyang wngkha? Rachontai. Rachontai. Rachontai o ba. Do, ba bo rwchapmung rok khna. Acha, sir, ang khe nini gan kaisa khwnana muchung ta. Do, bo bo saka di do. O ko, ha phung, ha cha de, tamsing kwmamo tolta kok khe kisa. Hingke henai phun legar sir kisa no. Ha cha de. Oh, acha, acha. Aphung a sarik. Aphung a sarik belai khe muitu mano. Ang bono no muitu mano. Bo rwchapmung sa dara abo. Abo Aphung a sarik. Aphung a sarik. Hamjwk album ni. Oh. Abono khwnamo da sa. Do, do, belai hambai chini panda, jeswk mansak share khailai di do, belai hambai. Ang khai YouTube o naio, TV o nai tongo. Do, do, do. Ang tai se omo bai saikra tongla. Aw, do, do, belai hambai. Acha. Aw, kwcharo joto nai tongnai chini YouTube nai tongnai no koinai, chwng kwbang kuk Facebook o bo live khlaio chini Doordarshan ni o Chokhleng Panda. Haiphano chwng YouTube ni reference nangkugo. Norok YouTube o jephuru comment khainai, aphuru nongni mung tei bo rwchapmung khnana muchung khe swikhe belai chanai. Karon YouTube account to dal bidal kwbangma account tongo, baksa mung kwrwi tongo, alka alka mung khai. Aboni bagwi norok jephuru live chat khainai, aphuru nongni mung swinai, tarpore aboni yagulo rwchapmung swi hwnkhe belai chanai. Hwnkhe joto YouTube live nai tongnai no koinai norok chini panda pholongnani bagwi teibo share khailai di, hakhe chini panda teibo phuarjaknai. Cholo, dara chini point o thanglai. Hwnkhe point o thang dati no pailainai. Rwchapmung to khanana muchungjaknai kwbangma tong tongo. Hwnkhe aphuru ang class 7 ni simi no aro music college o porinani muchungmani, but pori maliya, nogo allow khlaiya. Music, a jorao music bai khe nini career swnamwi da manno, abo hai kaisa guardian level o question phaio ta. But ang ani life o kaisa challenge obono tongmani, ani babuno ang music no ani career swnamwi phunuknai, abo ta. A naharmung twi. A naharmung twi ang ani babuno, bo bai, bono proof khlainani bagwi ang 15 years nangkha, 15 bosor nangkha. Ang rwchapmung ani career swnamwi mankha hwnwi. After 15 years babu gosika, yes, music career wngwi mano. Hwnkhe tabuk belai khe kha tongthogo music journey o, je tabuk music bai kaisa instrument bai, jekunu instrument bai bini nukhungo mairung wngko thapao thangwi songjak. Mane chwngsacha pohor. Chwngsacha pohor tai ko. Abo bai bohok thamugwi mano, abo hai kaisa hapharo tabuk chwng sok phaikha ta. O journey o ang tabuk bo nijino continue narwk tongmano, abo belai khe ang lukuno belai khe hambai ma rwo, tamni khe borokni hamjakmung tongma bagwi se tabuk sak ang tong tongo. Haiya khe ang bai baksa kwbangma rwchapmung rwchapnai hapharo kwbangma no kwrwi kha, kwmai thangbai kha. Continue narwgwi maya. Belai, belai tough chini o line ta. Phiya kaisa manwi belai nango, abo important, abo wngkha khe rwngnani nango. Swrwngnani nangnai, tai dedication tongna nangnai, rwchapmungno, music no hamjakna nangnai. Phola bai. Hwnkhe le success 100%. Abo, oboni sai kok kotor tai sajaknai ang kwrwi. Tei khoroksa phuning phaijak, ang a part o taisa haphinai dara. Phung kaham lamsogo siri Chokhleng Panda o. Phung kaham dara nobo. Do phung kaham kisa nini mung tei kami rok saimala khe belai hamkukmani sini nai tongnai jate saimanna twi. Ani para khe Khowai Samung Das ni Piju sa tongo. Do, do. Do, do, lamsogo. Sagar di do. Hingke ang khai chini dara ni gan rwchapmung kaisa khwnana muchungmani hingke. Bobo. O tini ni tongthok salo kormoti ni mwsari mani gano khwnana muchungo ta. Abo ani rwchapmung da? Abo nini rwchapmung no wngkha na. Nwng, abo jodi request khainani muchungo wngkha, nwng ani non khlai khe chanai tangwi khe chini oroni tini ni je raida hwnkha ani non ang ma rwchapnai. Dara abo ang no sai sini. Tini ni je raida hwnkhe sino je guest phainai bini khuktwi je rwchapjak. A rwchapmung simi no chwng allow khaio chini Chokhleng Panda o hai ta. Hingke ngo bini tei kisa no ri ri ta ngo, o hasu, o hatai himani no ri ri hingke. Do, kok kwrwi ang dara no swngwi nainai, o rwchapmung bini dana kwbangma tang hingke rwchapmung to kwbangma rwchapjak chini dara ni khuktwi rwchapmung kwbangma ongkhorjak. Kok kwrwi nini bagwi special tangsa rwchap rwna ang. Do, do. Do, do, belai hambai, chini panda nai tongmani bagwi. Hambai. Oh, hwnkhe dara, nwng to khoroksa music director bo. Nini bisingtwi, nini composition ni bisingtwi, nini kolomtwi ni bisingtwi kwbangma rwchapmung tikhlaijak tongo, hai diba? Nini khorang logi logi music twibo ongkhorjak tongo, direction ni bisingtwi, hai diba? Hwnkhe thasing je part, nwng je samani khoroksa nukhungo nwng as a rwchapnai hinwi sinimung rwnani bagwi 15 bosor nangkha. As a field of tabuk kwbang kuk rwchapnai rokbo tongo, kwtal rwchapnai rokbo. Abo hai face khainai tongo. Aborok nwng tamo rok kok kwcharna muchungo as per nwng khoroksa Tripura ni music director tei playback singer wngwi tamo rok. Abo hai condition tabuk tongo, critical condition. Ani kwcharmung khe obo no wngnai, rwchapmung to chwng chini swrwngmung paiya. Rwchapmung wngkha chwng, tamo hwnai bono twisa twi khereng bai simi chwng abo thakya do, chwng abo tamo hwnai bono o hayung kotoro umswk khe rwchapmung, umswk khe sur bango. Oboni rwngmari bo jaga thang painai, somudroni bini kunu paimung kwrwi hwma hai. O nokhani paimung kwrwi hwma hai, chini je rwchapmung haphar bo bini paimung kwrwi. Aboni bagwi hai phano chwng jeswk jora twi chwng swrwngwi mano. Amswkno chwng bwskango yapri sei thangwi manai ta. Jeswk swrwngnai amswk rwngnai. Hwnkhe swrwngmang, swrwngmang, taibo swrwngnani lama phainai. Hwnkhe karon tangwi hinkhe, chwng yakhli bo kakhang khe puilani yakhli o yapri bariya sak chwng direct thangwi chwng yapri saka o kai manwi ya. Kaisa, kaisa, kaisa kheno ma kao. O bagwi puilano ang obono message rwnai, jese phano wngthung, music phano wngthung, rwchapmung phano wngthung, swrwng kheno oboni chakugo. Dara, hwnkhe chwng kok kwbang salaikha, rwchapmung bo thanglainai, as rwchapna swkang, thaising kwbangma request khaijak, muitu mano a rwchapmung rok request khaijak. Phaidi hwnkhe, ang khoroksa phone yachakna nanglaikha. Aboni pore rwchapmung bo thanglaisinai. Tei phone kwbangma phaijak. Phung kaham lamsogo chini Chokhleng Pando. Nini khorang teisa bang hwnkhe belai chamani ta sound. Ang Patimini Pramjit Debbarma. Do. Puilano phung kaham norokno, tei do, do, phung kaham. Tini Nograi, Nograi hino phung kaham. Aw. Ang rwchapmung thaisa khnana muchung mankha. Abo hwnkha khe toke bwkha. Bwkhani bo rwchapmung no. Bwkhani. Bo rwchapmung. Mokolo nini, mokolo nini na. Belai khe khwnathok, amo bagwi abono. Aw, aw, aw. Belai chanai kha. Belai khe hambai. Do, do, belai hambai, nono request khaimani bagwi, o rwchapmung. Dara hwnkhe rwchapmung bo thanglaisina swngthang. Do, belai hambai call khaimani bagwi. Puila chwng bwkha movie ni bai no tangnwi khoroknwi request jehetu tongo ba, chwng abono no khalai lainai. Kaklai abo YouTube chini live chatting comment khaijak bisingtwi bo a request rwchapmung tongo. Aw, aw, aw. Adi, mokolo nini. Mokolo nini. You are my peace of mind. You are my sunshine. You are my rhythm of love. You are my peace of mind. You are my sunshine. You are my rhythm of love. Mokolo nini nugo ani sampili, rangma nini ani langma. Oh, mokolo nini nugo ani sampili, rangma nini ani langma. Oh, bwkhao tongo bising bising, pogwi maya ma tongo siring siring. Bwkhao tongo bising bising, pogwi maya ma tongo siring siring. Oh, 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 oh. Kha kobor siliya, chali tongna nailiya, gana rekewi tongna muchungo. Kha kobor siliya, chali tongna nailiya, gana rekewi tongna muchungo. Kha kwchang boyaro, chumuini samplibo, nwng bai kobonwi tongna muchungo. Hapungo hathaio, twimao twisabo, nwng bai kochogwi tongna muchungo. Bwkhao tongo bising bising, pogwi maya ma tongo siring siring. Bwkhao tongo bising bising, pogwi maya ma tongo siring siring. Oh, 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 oh. Belai hambai, rwchapmung twi award kok samani. Khoroksa phuning phaijak asani yachakna leginai dara. Phung kaham lamsogo chini Chokhleng Pando. Phung kaham, sir no bai dara no, belai belai khe phung kaham. Phung kaham, phung kaham, phung kaham. Phung kaham. Khaklai ang guess khaimani nwng Gabardini wngkhana. Gabardini, Rabindra Debbarma. Yes, yes. Gabardi Ratanpurni dara. Khorang buchikha sir bo. Oh, sure, sure. Nini khorang buji, nini khorang wasin khunjo nangajak. Tak sakai. Do, kokrwi, bo rwchapmung rok khnanai sagar sidi do. Hwnkhe rwchapmung khe darani, mane hwnkhe kwtal rok tikhlaikha ta, hamo omo hai kha. Kwtal rok kaisa kuisu tikhlaina nango khe da. Aw. Sir. Hwnkhe dara khwnai da tong? Khwnai tong, khwnai tongo, nwng sai tong la. Dara hwnkhe, nwng je somoi manphuru phano tikhlaikha. Je somoi manphuru phano dara. Somoi to nango, rwchapmung tikhlainani. Kwtal rok bo rwchapnai, haiphano kwcham rok bo kaisa kuisu tikhlaina nang ta, kwcham rwchapnai rok. Kwcham bai kwtal bai ta. Omo hai kha, mix dal mislok. Do. Tabuk nini kwtal ma, nini muchungma rok to tong, kwtal da kwcham? Tabuk khwnana muchungmani. Kha, tabuk khwnana muchungmani. Tabuk khwnana muchungmani khe nini rwchapmung ta. Kwcham no ta. Bobo. Lai thangjak. Bobo. Rwchapmung khe o kokthai. Gulap bubarni hwnmani. Acha, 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 acha. Gulap bubarni sai. Dara. Ha, ha. Bujikha, bujikha, bujikha. Bujikha. Gulap bubarni hwnmani ta. Saimaka, saimaka. Aw, aw, aw. Belai khe hambai. Ya, rwchapmung khwnana hwnwi call khaima ta. Ang daily no call khaio. Sir khaimano. Do, belai hambai nono call khaimani bagwi hinkhe. Do, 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 belai hambai. Okay, do, belai hambai. Hambai, sir no bo hambai. Do, do, belai hambai. Chini jora ta aswk kwrwi laijak, tang hinkhe kok teibo salaini tongkho. Haiphano o jora chini live chatting khlaijak rok kisa ang khoroksa swkni important chai tongnai. Ang thaising je samani, Sadin Koloi from Ompi. Bo chini panda salbrum naio, belai hambai nono chini panda naimani bagwi salbrum tei Bwkha film ni Muitu Mano, Muitu Mano abo to rwchap paikha. Na rwchap paikha, na rwchap ya kho. Muitu Mano. Muitu Mano, a rwchapmungno bo jekha phano khwnana bagwi request. Joto chini YouTube live chat khai tongnai rokno koinai norok kisa mung tei rwchapmung swikhe belai chanai. Do norok kwbangma bwtwrang twrang rwchapmung request khailaijak. Haiphano mung kisa sakhe belai chao ang waisa baino norok rwchapmung abo khwnana muchungo norokni YouTube account alka bumung khaijak hinkhe tong lai glak do. Aboni bagwi norokni mung ni yagulo bo rwchapmung khwnanai kisa swikha hinkhe belai chakho. Abo hai message mankha khe simi ang porinani bwkhak chai tongnai. As per rules o. Hai da. Cholo dara hinkhe. Phaidi chwng ta Muitu Mano khlai. Muitu Mano khlai. Acha. Cholo. Hey, hey, hey. Hey, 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 hey. Oh, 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 oh. Muitu mano khapang swrangya, oh muitu mano khapang swrangya. O swngcharo naithokmungo nini sai bara tei kebono nukya. O swngcharo naithokmungo nini sai bara tei kebono nukya. Muitu mano khapang swrangya. Nono karwi mungsa bo kwrwi mankha bebak ang le nono manwi. Nini khuri bo nokha athukiri, imang sapulwi nugo tongthaini mari. Nono karwi mungsa bo kwrwi mankha bebak ang le nono manwi. Nini khuri bo nokha athukiri, imang mangsa bwlwi nugo tongthaini mari muitu mano khapang swrangya, o muitu mano khapang swrangya. Belai khwnathok rwchapmung, khoroksa phuning maya saklai gwnai dan, aboni yagulo rwchapmung tei kisa salai. Aw, aw, aw. Phung kaham lamsogo. Phung kaham, sir. Phung kaham, phung kaham. Doi kamini sakhorwi tongo, Ramesh Debbarma. Do, kokri, Hwnkhe gan se khna jana o tagay dia thukmani bagwi khorok tagay tong mani. Actually, chwng chini panda, da koto actually je chini guest phainai, rwchapnai phainai o studio tabuk in present. Rwchap tonwi bini khuktwi rwchapjak simi no rwchap rw do. A rwchapmung rwchap ya kok ya. A rwchapmung rwchap manya a kok bo ya. Phiya chwng chini chokhleng pandani raidano rwksoi borom rwui nai je guest rwchap phainai. Bini khuktwi rwchapjak simi no rwchap rw. Actually, a je rwchapnai tei khoroksa kubun as per ang sai saimamani do. Nwng bini rwchapmung bobo khwnana muchung? Do, je kunu thaisa khwna rwdi. Do, do. Do, hwnkhe belai hambai, da koto. Hambai. Do, do, belai hambai. Chini joto call khainai, hai khe chini joto YouTubers nai tongnai, YouTube bisingtwi live nai tongnai, norok koinai. Norok chini jephuru, chini panda chengnai, yang ani ukulogo banner tongo, Chokhleng hinwi swijak, Chokhleng panda hinwi swijak, norok YouTube o nai manai. Hai khe ba jephuru je guest phainai rwchapnai, jesa phano tini chini Da Milton, Dara Milton phai sokbaijak. Milton Debbarma hinwi YouTube o search khe bini rwchapmung bwtang twrang photo rwi phainai, a rwchapmung norok request khai hodi. Kokri, chwng jotono no borom rio, jotono borom riwi no, phiya je guest phainai, boni no rwchap rw. Aboni bagwi kisa norok joto muitu narak lai debo, disclaimer obo kaisa. Phaidi hwnkhe chwng koklam thanglai gwnai, dara hwnkhe thaising je muitu mano je rwchapmung obo to Bwkha movie. Bwkha movie ni. Movie ni. Nwng thaising jephuru je habing rio, ang pura scene nugwi tongkha je Bwkha movie ni. Actually, nwng jephuru je rwchapmung swnamo, aphuru as per nwng music director wngwi a scene no naisigwi music khlaina tamo bo hai. Aw, as per video no naisigwi de khai na. Maximum no actually chwng music composition, specially movie ni bagwi, eba film ni bagwi khlai phuru hwnkha khe chwng film ni situation no base khlaiwi lyrics ma swio. Hwnkhe abono situation no base khlai no tune bo ma khlaio, sur rok ma khlaio, music ni composition, hwnkhe plus bini place, bobo hai place o wngnai shooting. Abo hai situation, mane totally situation no base khlai chini lyrics tei composition wngnani nango ta. Hwnkhe o rwchapmung go ang kisa sasino, Do. Oro rwchapmung tangnwi, o Bwkha movie ni ta short khe ang sawano, jora bo sinani kom. Obo rwchapmung actually ang duita o jagao ang duita version ma khlaikha. Mane tangsa rwchapmung no? Tangsa rwchapmung no do. Duita version means o jagao kaisa sad moment tongo, tei kaisa hwnkhe happy moment tongo. Muitu mano bo ta. Do, obo chini story je Bwkha movie ni je story norok nukha hwnkhe sai mano je a jagao hero khoroknwi tongo. Hero khoroknwi ni je moment, khoroksa sad moment, khoroksa happy moment. Hwnkhe aboni bagwi o rwchapmung composition khlai phuru sad moment no ang rwchapnani kok tongmani ya. Do, o je muitu mano, je part, abo ang rwchapnani tongmani ya, obo rwchapnani tongmani Manik. Acha. Chini takhuk Manik, norok jotono sinibo, belai tabuk most popular singer. Hwnkhe bono studio o twlangkha rwchapnani. Bebak complete ang rwchabwi paikha. Ani je happy moment no khe ang rwchabwi paikha. Tabuk sad moment no khe Manik no rwchap rwnani tai. Bo rwchabrwi bo paikha, bad luck tamo wngkha, producer phaiwi mana khlai rw phaikha. Je ang producer, chini producer wngkha SSR Production ni malik, Satyadip Saha. Bo wngkha Bwkha movie ni producer. Bo jokhon khwnakha, aphuru chwng jotono mane khwnatokjakha, jotono khwnatokjakha, tamni hwnkhe Manik ni khorang to belai khub khwnatok. Belai melody, Tripura ni melody king phan hwnwi mano bono. Amswk khe khwnatogo. Hwnkhe aphuru bono o sad moment o rwmani producer phaiwi Bo bini bwkha hai wngjakliya ta, bini bwkhani mote. Je khorang to khwnatogo, but ang je naimani, producer naimani je oro sad moment nango. Ha, situation obo hai wng thangkha, hwnkhe tak Manik no rwchabrwi to paikha. Tak rwchabrwi paikha, tak bahai khe abono tam khlainai. Khoroksa rwchapjak singer, aswk popular singer no rwchabwi ah jaga o sentiment matter phainai. Hwnkhe aphuru producer saka je nwng buino ta rwchap rwsidi, buino rwchap rwkha hwnkhe aro sentiment issue wngnai. As a music director, nini khorang toro ton tongo, nwng tang nwnwi no nwng khlai di. A sad moment no bo nwng khai di, happy moment no bo nwng khai di hwnwi aphuru producer ano samani yagulo rwchapmung duita no ang ma khlai. Omo wngkha bini Do. Story. Tei khoroksa phuning phaijak dara, chini jora paitwi phaitwi ba, do. Ai aswk nailaikhe. Phung kaham lamsogo chini jora belai paitwi kesep. Nini mung tei kami phat phat khlai sakhe chanai tei request bo rwchapmung rok. Hello. Phung kaham lamsogo, nini mung kami tei bo rwchapmung request khaina muchung dakti phat phat khlai sakhe belai chanai. Jora belai kesep wnglaijak. Oh, dara. Ani mung khe Ben Murasing, ang Birchandra Mononi borok. Aw, do nwng TV ni bisingtwi nai tongo na? Naki chini YouTube? Nai tongo, dara nai tongo. TV twi de nai tongo na YouTube twi? YouTube twi. Kong. Do chini tamo rok rwchapmung request do, sorry, phat phat. Oh, nwng bai ani chasmai kwchang hinwi nini gana sabiya de. Nwng bai ani chasmai kwchang abo khaklai puila rwchap pai lekhe na, rwchapjak waisa. Do paithak bwkhak nini abono tomung jora mankhe, paithak bwkhak kisa khlai rwchapna bagwi ang koyano, darano. Do, dara hambai, hambai, akon. Do, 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 belai hambai, chini panda nai tongmani bagwi. Aw, dara khe chini to jora pailai pailai tei, hwnkha khe tabuk swk jora nwng je music direction khlaimani. Je Tripura ni je o jora condition o bomo hai rok rwchapmung rok changeable phaikha, tei bomo hai rok no nangkho. Changeable to kwbangma no phaikha. Tabuk ni ang jottoni sai mane khatung khajangjak mani music hapharo. Abo wngkha chwng western side o jeswk chwng agukha. Abo haino tabuk ni je composition o kwbangma ang music composer rok no khwnao. Lyricist, jara lyrics swinai rok no nukmani. Mane agini je kwcham bai tabukni compare khlai kha hwnkhe, ang le sak sak baithang feel ma khlaio, tak belai change wngkha, belai upgrade wngkha. Chini tabuk kwbangma rwchapmung tongo, Kokborokni original tune. Chwng o tabukni, tabuk 2023 o chwng mankha hwnwi ang kha khaio. Ang sak baithang kwbangma rwchapmung khwnao, tabuk kwtal composer rok. Agi chwng kisa Hindi ba Bangla eba khe Western to abo to continue ton tongo. Abono karwi bo Kokborokni kaisa sak baithang, Kokborokni kaisa dais jeta. Agi jesa chwng mannani muchungmani chini okra rok. Abo chwng tabuk mankha hai ma tongjago tang. Thik. Kwbangma rwchapmung khanai tongo ang tabuk. Sure. Do, kok to tep salainai, tabuk rwchapmung bwkhak thanglai. Acha, tabuk rwchapmung phiya, stai 5 minute chikon chikon khlai rwchap chikon chikon khlaina. Phaidi hwnkhe, ang kisa o jaga o kwtal, tabukni je kwtal movie phaina, upcoming movie phaina rok nai tongma rok. Do. Aborokni bisingo kaisa kwtal composition phaiyano, abo rwchapjak already recording wng thangkha. Nuai rwchapjak. Do, ang aswkni yang phuning korsa yasakna nini kisa yang scale rok kisa mili rwlai nalai di, ang kisa phuning yasak nalai sugo. Phung kaham lamsogo, chini Chokhleng pandao. Phung kaham. Aw, do nini mung kami tei boron simi call khai. Dara ang khe Sikrai Kwbrani Lalit Bazar. Do, kokrwi bo rwchapmung request chini guest phaijak tini Milton Debbarma, Dakoto Milton Debbarma. Aw, no sandara. Aw, do, sadi phat phat. Ang da Milton ni rwchapmung no. Old song. Do. Old song Achaima Hani, Aichukni Boya. Bukhuk Rina bai rwmani duet song. Iya abono kisa khna rwkha hwnkhe khwnano mung sukha sir. Do, do, do. Do, do, do. Belai hambai do, do, do. Nai tongni sini do, Aichukni Boyar na? Aichukni Boyar. Do, kokrwi chwng next o tei kaisa hino Aichukni Boyar chwng jora, chini jora belai khe khosrojak. Do. Do, Aichukni Boyar, belai hambai do, call khaimani bagwi. Piano. Do, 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 thik. Just piano simi. Acha, dara. Ontora. Mokolo sari bwkha methebwi, mokolo sari bwkha methebwi, swnam kha nwng le. hamjago hinwi. Kiriwo buini swraimung nangnano, thangnani kwmai chini hamjakmano. Aichukni boyar, boyar sibwi nang phaikha ani khao. Tabuk jeta chwng kwtal kaisa movie ongkhornai. Abo hwnkhe agini abo movie ni bumung wngkha Doyano Mwsa Chamani. Belai khe interesting obo. Buphuru nugwi manai nai. Abo chini naitonai rok jate sai mana twi. Phainai bisi rogo nugano. Aswk ler dwk thaglakha. Samung choli tong tongo. Hwnkhe o rwchapmung chini takhuk okra belai khe legendary singer hwnwi mano, Da Arun, Da Arun watwi meche meche rwchapnai, bolongni toksa rwchapnai, bono ang rwchap rwmani. Hwnkhe oboni lyricist wngkha hwnkhe Dilip Debbarma, bo o movie ni producer. Oh, do, kok kwrwi, rwchapmung, Phaidi khe chwng obono kisasa henwi khwnalaiya. Asani khoroksa phone yachakma phaini last call dara. Do, do, do. Phung kaham lamsogo chini Chokhleng Pandani nini no tini ni last call wng sinai. Oh, phung kaham da. Do, do, phung kaham nini mung tei kamini mung. Bwskango eko damani eko damin tono belai khe hambai belai khe. Hambai, hambai, nono bo. Nono bo hambai. Hwnkhe bini gan to ang masa khwna tokjago, tai to ang sob somoi bini gan khwnai bo tongo. Kaisa ani best singer hinwi mano tini omo hai khe bono jora mankha. Wow, wow, wow. Norokni Chokhleng jeta norokni songni bisingtwi jora mankha bono bai khe kwrwngnani bagwi. Aw. Hwnkhe abono bini jekunu kaisa bini agini jeta agini purana gan jekunu kaisa ri rikhe belai khe khakchang naikha ang. Do, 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 belai hambai khe chini panda nai tongmani bagwi. Hambai, hambai dra. Do, do, belai hambai. Do. Dara khe nini rwchapmung bagwi thangbai. Ang o Da Arun je rwchapmani upcoming je abono no khlaino abo chini Kokborokni hukno base khlaino rwchapmung. Do. Haping le kuchuk, chuk soro soro, nobar bo nang soro soro. Haping le kuchuk, chuk soro soro, nobar bo nang soro soro. Swba bo wngkha, twma bo wngkha, swba bo wngkha, twma bo wngkha, ani garingo phaidi, ani garingo phaidi. Obo wngkha chini tak kwtal phai tongo, Da Arunni khuktwi. Aw, chini to jorao paiti paiti, na tei chwng dui tinta se question khai malaino, hai khe paithago last o tangsa se rwchapmung rok ma khna lai sinai. Hai khe tabuk je kok swngna muchungmani khe dara chwng je rwchapmung mwsamung panda khlai tonglaio ba chwng je rwchapmung rok khlai khe nini bisingtwi je rwchapmung rok composition chwng khnai manwi tongo. Bwskang salo je Kokborok rwchapmung tabuk se jora abo nwng as a music director Tripura ni wngwi a part no khel khlai kok salai salai ani question kaisa phaimani khe bo hai je occasionally wise kaisa rwchapmung Kokborok rwchapmung hapharo kwrwi kho hai ma tongo. Yes. Tangwi abo bo hai rok belai crisis. Belai crisis abo wngmani hwnkhe actually ang je sima jora twi ang abono sanai. Kwbangma borokni kwbangma opinion wng mano. Chwng actually chwng tongkha huk based. Chwng kha huk chanai bosong se. Huk chanai bosongni tabuk chwng education no developed wngmang wngmang tabuk o jagao chini swngcharni haphar bai khe gwdalna bagwi chwng o jaga tak sokphaijak. Aboni bagwi chini occasionally chini tabukni je chwng je tabuk je demandable society o chwng je tabuk occasion man tongmani, o occasion bebak chini occasion ya. Phiya chini rwchapmung occasion wise kwrwi amtwi kok ya, chini hukno kwrwngwi twmwng je je occasion tongo, aro le tongo, nwng jaduni o thangkha khe mannai. Chini kwbangma rwchapmung tongo. Occasion Tabukni society o tabuk birthday, birthday chini culture o kwrwi. He, birthday chini culture ya. Hwnkhe nwng tak birthday ni rwchapmung no chwng mannani kok ya. Hwnkhe tak jodi nwng tak mai kwtal chamani mamita ni hwnkhe nwng mamita chini occasion, hwnkhe mamita ni rwchapmung nwng mannai. Abo hai ta. Hwnkhe chwng actually chini society chwng change wngwi thangkha. Society change wngmani bagwi chini occasion bo change wngwi phairwrwk, phairwrwk bebak no chwng lifestyle change wngwi thangkha. O bagwi chwng chini tabuk Kokborok o a occasionally rwchapmung swnamjakya tai bo. Abo wngkha main fact. Ang je saima mani. Oh, tei kaisa last omono bisingtwi pandama parisini tei rwchapmung khaima lagre kha. Do, do, last question wng sini omono paithak tei kaisa hwnkhe je Kokborok, tabuk je chwng Kokborok rwchap tonglaio. Aboni bisingo tei kaisa nukjago je Kokborok language ni kaisa je eighth schedule rok jeta phaimani. Abo jodi Kokborok jesa phano language bai eighth schedule chirokjak hwnkhe, Kokborok rwchapmung haphar teibo develop wngwi mano tamo feel phainai nwngle? Language development ni. Tang khe aboni bisingtwi khe teibo alga country o Language le belai no important kok. Chwng chini dophani bagwi. Specially language to ba tamo ba language wngkha kaisa communication khlainani terms si. Chwng language, without language chwng kebo bai communicate khlai maya. Borok bai borok tamo khe communicate khaina ba. Hwnkhe chwng chini language bai chwng chini language no chwng develop khlai mankha hwnkhe chwng kaham khe chini bisingo chwng communicate khlai mano, chini bisingo problem kwbangma tongo. Aboni bisingo kaisa problem wngkha chini Kokborok o tabuk sak jora standard Kokborok hwnwi swnamjakya kho. Aboni bagwi Jomatia, Jomatia ni kok hwno, Riyang, Riyang ni kok hwno, Debbarma, Debbarma kok hwnwi hwnjago. Abotwi wngya karwi kaisa standard language, standard Kokborok, jemon Bangla, kaisa standard Bangla, Hindi, kaisa Hindi. Ha, borok Punjabi, Bhojpuri, Gujarati bebak borok Hindi terms ni no. Kintu borokni je kaisa standard hwnkhe Hindi. Kokborok ni babo haino, Bangla ni babo hai tongo, standard Bangla. Noakhali tongo, Sylhet tongo, Borishal tongo, kwbangma tongo, Ghoti Bangla tongo. Hwnkhe borokni standard o kaisa Bangla use khaio. Abo Kokborok kaisa standard o phai sok paina nango ta. Do, belai hambai hwnkhe dara chini panda kwrwngmani bagwi teibo to kok salai tongmani. Phiya adang madang laijak tini hai deba kwcham kwcham bwskang salo teisa haino kwrwng lai phinai. Tei joto nai tongnai rokno belai kheno hambai chini panda choya kwrwi nai tongmani bagwi bwskang salo teibo norokni logi nangnai. Aswk jora sawi no chini Chokhleng panda tinini oro paikha norok bwskang salo naina bagwi ta kordi phungni 8ta ni simi 9ta jora. Jotono hambai. Hambai. Jotono.